Otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Soraida Bishop, Soraida di Fundashon Grupo pa Komunidat. I nos ta bai papia di Pranic Healing i tambe nos tin un un seminario, un kurso ku ta djis den den porta aki. Soraida bon bini atrobe serka nos. Danki Na kuminsamentu di aña aki mi tabatin bo den programa di Pranic Healing. Mi ta kon dia ta bula no Soraida? Dia ta bula masha lihe mes. Hopi lihe, Si hopi bo lihe. no para ketu, asina bo dia ta Aña pasa. pasa, aña pasa, si. Soraida, laga nos bolbe konta e hendenan tur ku nos tene na kas di Pranic Healing pa nos por kana yega e loke ku bo sa e presentashon, e kurso, e seminario ku bosan ta bai tin di òktober aki. Konta mi algu di Pranic Healing. Si, ke men Pranic Healing, la mi parti e palabra den dos. Pranic ta bin di e palabra prana, anto prana ta nifiká e bida, e forsa di bida. Anto e bo ta kura bo mes ku e forsa di bida. Ma nesei eigenlijk Pranic Healing ta kaminda bo ta yuda bo mes ku energianan existiente kaba, di solo, di tera, hinkando na bo mes kurpa, kitando energianan di bida ku no tei mas, ku ta stroba, ta trese malesa, anto trese energia di bida ku ta Ègt e energia ta yuda bo bida pa bo kurpa yuda su mes kura su mes. E ta e ta un metodo nobo ku ta wòrdu usa? No, ta un metodo di hopi 5000 aña pasá. Ideanan a kuminsá bini kaba kaminendenan a hendenan na India e tempu ei a kòknais kiko kiko ta bida kiko anto einan nan a kuminsá hasi lei misa Onderzoek, experiencianan, con bida ta desaroya. Anto e nan a bini cu, ok, tin energia di bida, tin energia di bida den tur cos, den mata, den tur bestia, den hende. Anto con bo por haci uso di e energia di bida pa bo bida ta mas dushi? Pasobra sin energia no tin bida. Sin rosea no tin bida. Kimen energia di bida ta usa rosea. Bo rosea ta duna bo energia di bida. Asina ei bo bo pens'é. Sí, sí. E ta e ta mará na un religion, Soraida? E no tin nada ke ber ku religion. E ta pa tur religion, pasobra no tin un energia di un religion. No tin un religion ku ta usa energia A, un otro religion ku ta usa energia B. No, energia ta energia di bida. E ta energia di bida di tur religion, energia di bida di tur nashon, di hòmber, di muhé, e no tin rasa. E ta gewoon energia di bida. Sí, sí. I ken ken a desaroyá Pranic Healing? Master Choa Kok Sui, ku ta e maestro ku a desaroyá e sistema moderno di Pranic Healing, ke no esun di 5000 aña pasá, sino e sistema moderno ku a wòrdu adaptá pa na nos bida di tur dia di awendia. Master Choa Kok Sui no ta den kurpa físiko mas, pero el a laga tur e konosementu pa nos, ku nos por hasi uso di dje den nos bida di tur dia. Ke mi ta bisa nos, no ami so, por bo tambe Valeska, anto henter Kòrsou. Nos tur por hasi uso di e energia di bida pa hasi nos bida mas dushi. E e mi ta para bia pasá ku nos a papia, nos a yega na e punto di traha ku koló. Juist. Paso si bo pensa regenboog tin diferente koló. Anto asina bo kurpa tin puntonan di energia ku ta apsorbé sierto kolónan mas mihó pa yuda bo kurpa. Figurá bo ku bo tin un bon por kana bon, anto e kanamentu tin ke ber ku nos ta pone puntonan di energia, bo bo root chakra, bo root chakra ta esun ku ta ankrá bo. Anto e root chakra ku koló kòrá. Anto e ku bo por limpia, kita energianan malu, anto trese energianan ku ta duna bo kurpa e bida atrobe. Anto e kada un kaminda depende kiko bo tin, kon bo ta usa e kolónan pa yuda bo mes mas lihe. Paso si bo por yuda bo mes ku koló blanku, bo ta siña esei ora bo bin kurso básiko. Ora bo bai kurso avansá, bo ta bai mas dirigí. Anto e ora bo bai mas dirigí, bo ta hasi uso di koló pa e proseso kana mas lihe. Manera si bo tin ku laba tayó. Anto bo bisa, E, mi ta laba tayó ku awa so. Awa ta limpia. Por ta bo ta bisa, mi ta pone un tiki santo serka, bo kita vèt. Pero ora bo pone habon aserka, e ta limpia mas limpi. Kmen asina bo tin ku wak e ora bo ta hasi uso di koló, ta manera bo ta pone habon pa bo limpia mas mihó, anto pa bo hasi e kos ta lombra mas mihó. Kmen den e forma ei bo ta laga e proseso kana mas lihe. Awor Zoraida, kua kua parti di nos kurpa ta esun ku ta tuma e energia malu mas lihe òf ta saka e energia malu mas fásil? Kua kua parti? Pasobra tin diferente, bo kurpa bo tin diferente punta, tòg? Sí, tin, bo kurpa tin diferente punta, anto eigentlik e ta dependé di kada hende. Paso un hende ku ta rabia hopi, si bo si bo tende un hende ku tin rabia, bisa mi tin rabia ta den mi higra. Ke men di hoy e higra ta absorbá tur e energia malu. Bo no gana di kos ei. Anto asina e tin tin par di manera nan ta na hulandes nan ta bisa men gal uitspugen. Ke men bo bo galblaas ta wanta. Asina nos tin hopi ekspreshonnan den idioma ku bo ta bisa ah ta djis idioma, pero no ta idioma so, ta ègt e kaminda ku ta absorbá energia ku ta pone ku ta hasi bo kurpa mal. O si ta un dia so bo a rabia, anto bo a laga e bai, nada no ta pasa. Pero si bo a rabia, anto e energia keda wardá. Kiko energia ta pasa den bo kurpa? Tiki tiki ta kria, ta kria, ta kria, ta kria te sèlnan otro por nase, kosnan ku bo no ta deseá. Anto pranic healing ta yuda bo pasobra si bo tin un energia robes, figura bo ku bo mes a rabia, ba warda e energia einan. Ora ku bo ta sinti energia bo sa, epa, akinan tin un energia, hmm, energia ta dimas. Lami limpia kita energia, ke mi ta yuda e kaminda energia tabata wantá den bo igrinan. Yuda limpi'é, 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 limpi'é. Kaminda bo igra ta haña un alivio, bo igra ta bisa, Ha, awor mi ta funshoná bon. E ora ta bo igra ta kuminsá funshoná bon, mas mihó. Kiko ta pasa si abo ta un hende ku ta rabia, anto bo ta keda rabia, mi ta limpia, anto bo ta bobe pone. Ta manera bo ta Bo ta limpia bo ta yo, pero mes ora ku bo kaba limpia bo ta bisa, ey, laat mi habri porta basha un bòt rezeta. No, basha un shie bèk. Ke bo tin ku traha riba bo mes tambe, ke men prana kere ta yuda bo, pero ta duna bo e tool pa yuda bo mes tambe, ke bo tin ku yuda bo mes, anto bo mester ke tambe. Ke men bo por bin bisa mi ku bo ta malu, bo ke bira bon, pero bo no ta hasi nada pa bira bon. Awor, e dia di diesdos pa dieseis di oktober lo tin e kurso. Kiko e kurso ta? Básiko, avansá, ban kombersa un tiki di e kurso tan sperá. E kurso ta tur ta básiko, nos tin dos dia, e kurso ta henter dia, ta hopi intensivo. E ta di fe meinta te atardi, di nuebe or te sinku or. Djaweps dia diesdos, djabièrnè dia diestres. Kaminda e ta dos dia kompleto di kurso básiko. Intensivo. Anto den e kurso básiko ora bo ta haña sa tur e téknikanan básiko ku bo por hasi uso di dje, ku bo por kuminsá kura bo mes kaba ku e kurso básiko. Pero ora bo bai e kurso avansá bo ta kuminsá usa e kolónan ku nos a papia di dje. Anto eri e kolónan ta yuda ku loke ku bo a siña den e kurso básiko ta bai mal i. Ke men e ta manera apliká riba dje. Ke men si promé bo ta limpia ku blanku, ku ta simpel, ora ku bo ta bai hasi por ta ku bo bai e kurso avansá, bo ta hasi uso ku bèrdè, ku oraño. Ta manera bo ta bisa, ah, lami usa un tiki habon, lami usa Jif. Bo ta limpia mas mihó. Esei ta e kurso arit lo ta djasabra ku djadumingu lo ta e kurso avansá. Avansá. Anto nos tin un kurso mas. Esei ta kon pa bo ta un miyon hende. Esei nan ta bisa Achieving Oneness with the Higher Soul. Pasobra bo ta e kurpa aki so. Bo ta e kurpa aki ta di wesu ku karni, pero bo tin un alma tambe. To kon pa ta mas den union ku bo mes kurpa ku bo alma. Anto esei ta hasi bo mas mas salú atrobe, to mas kontentu ku bo mes. Esei ta un kurso riba su mes. Ta un kurso riba su mes. Bo tin esun básiko, bo tin esun avansá i bo tin esun pa bo traha riba bo mes. Riba bo mes. apart. Esei ta apart. Esei ta e tres kursonan ku tin. Esei lo kuminsá ora djadumingu atardi, anochi, anto djaluna henter dia. Henter dia. Ke men e kursonan no ta djis un rat di ora, nan ta henter dia. I Vivek ta bin Kòrsou? Hopi kontentu nos ta ku te Vivek ta bin Kòrsou. M'a konosé Vivek personalmente i ta un hende su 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 aura kaba ta bisa bo ken e ta. E ta un hende e ta dushi pa topa kuné. Asina nos tur por bira dushi tambe pa topa pasobra ora bo kuminsá traha riba bo mes tiki tiki bo ta kria pa bo tambe tin bon energia. Anto bo energia ta bira Tiki tiki mas dushi, mas dushi, mas dushi. Kuminsando for bo kurso básiko anto despues trahando riba bo mes ku Achieving Oneness with Higher Soul. Ke men Vivek tei na Kòrsou e ta yega anto dia djesun Valeska nos tin un charla tambe. Pa hendenan ku ke sa mas, Mas, aha. nos tin un charla anochi ku Vivek. Si, ta djarason, no? Riba un djarason. Riba un djarason. Prome di kursonan, su kursonan ta kuminsá djaweps. Djaweps, dia diesdos. Anto djarason wèri nos tin un kurso gratis, un kurso no, un charla gratis. Anto kaminda Vivek lo duna un demostrashon kon pa hasi un healing. Anto e ta heal un hende di den di den públiko. Ke men un hende ku ta sinti whatever ku nan ta sinti, bo ta bin anto Kon bo ta sinti promé, kon bo ta sinti despues. I solamente bo sa mi ke ta hopi bon pa nos klara e punto tambe ke ku pranic healing loke ku nan ta hasi ku rabu saka e kita e energia robes ei no tin nada di haber ku hipnotisashon ni tampoko bruheria. No no no, no tin nada nada ke ber. Energia ta energia di bo kurpa, ta energia ku bo mes ta krea. Energia ku nos ta hasi uso di dje ta energianan ku te eksisté te kaba, energia di solo, energia di tera, energia di awa, ke men ta energianan di mundu ku tur hende tin na nan disponibilidat Disponibilidat. pa hasi uso di dje. Anto esei nos ta hasi uso di dje, no tin nada ke ber ku kosnan straño i bo no tin mester tin niun miedu. Sí. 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 I despues di e kurso, meskos ku tabata tin den na kuminsamentu di aña aki tambe, despues di e kurso bo mes tin ku sigui praktiká riba bo mes òf bo san ta bai keda tene e hendenan bei konstantemente ku presentashon? Sí, e e ta tur dos, pasobra bo bo tin ku train riba bo mes i ta bal la pena si bo siña algu kon bo ta hasi uso di dje bo mes ku bo por hasiel na bo kas. Pero banda dje esei nos no ta laga bo bo so. Nos t'ei, nos ta sigui guia, nos ta runi, si bo tin pregunta nos ta train huntu. Anto asina bo ta hasiel e tur dia un tiki mas mihó. I pa nos terminá, tin e numero di telefòn kaminda bo por app, bo whatsapp, pa bo haña mas informashon i pa bo inskribí. Pasobra segun mi si bo tarda bo no ta den lugá. Sí, pasobra ya, nos ke a yuda pa ku den henter Kòrsou bo bin, pero di mes no tin lugá pa henter Kòrsou. E number di telefòn di mi ta sinku dies ocho 12 23. I bo tin un tin un number di telefòn mas tambe tòg? Sí, sí, e number di Maria. Sinku djes kuater 36 20. Hopi bon Vanessa, E dos numbernan, sí, e dos numbernan ei por app pa partisipá pa sea informashon òf pa pa duna nòmber pa partisipá. I na unda e kursonan ta tuma lugá, Zoraida? E kursonan ta tuma lugá na Akoya. I nana nos tin un sala, anto e kursonan ta tuma lugá den su trankilidat, kaminda bo tei pa apsorbá tur e konosementu, apliká mes ora, pasobra nos ta train hopi tambe. Den e kurso bo ta haña konosementu, mes ora bo ta apliká, haña konosementu, apliká. I laga nos ta hopi sinsero, boso no ta chòk e kurso ku hende, manera pa Nos bisa no, hoy. nos no por chòk e kurso, pasobra kada un hende mester haña su atenshon. E mester tin su espasio, e mester por, mester espasio pa e traha riba su mes, pa e Juist. apsorbá tur e informashonnan ku e ta haña, pa e aplik'é. Juist. I nos ta traha tambe ku baki awa ku salu ku ta pone abou. Sí. Ke bo no por tin hopi Bo hende. no por tin hopi hende, bo mester tin bo, e mester hende bo hèrmènnan pa bo traha kuné. Sí. Sí. Soraya, mi ta contento di tabatin bo atrobe den e programa di Djasabra pa nos papia di Pranic Healing y mi ta hopi contento cu mi ta por bolbe topa cu Vivek. Sí, Vivek lo tin aki na Pau tambe. Sí, Vivek ta masha great hende mes y mi ta spera cu e hendenan lo haci uso di e oportunidad. Bia pasa ta tin hopi hende cu no haña chens di participa den e cursonan. Tabata laat. I kurso ta yena. I manera Soraya ta bisa ora e yena, el a yena, no ta hasi niun eksepshon paso no ta bai pròp e sala, no bai no ta bai pròp e kurso ku partisipante. No por. Gewoon e no por. Si. Soraya mi yama bo danki pa kompartí ku nos Pranic Healing. Danki na bo Valeska, nos ta hopi agradesido na bo, na Extra ku ta duna nos e oportunidat aki pa trese e konosementu pa Kòrsou, pasobra ta dor di trese konosementu hendenan ta haña e konosementu ku nan por traha riba nan mes i krese, pasobra ora kada un hende krese, kada un hende krese despues bo ta haña ku Kòrsou ta bai mas mihó. Mundu ta bai mas mihó. Pero nos ta kuminsá na nos mes, pero e intenshon ta ku bo tin ku krese, krese i yuda Kòrsou, yuda bo medio ambiente, yuda bo komunidat, manera nos nòmber ta Fundashon pa Komunidat, yuda nos komunidat ku despues nos por yuda henter mundu. Sigur, danki. I p'esei nos t'ei, p'esei nos t'ei, p'esei e programa aki tambe t'ei, pa nos trese e kosnan positivo dilanti. Zoraida atrobe danki pa kompartí ku nos i danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di djasabra. I kòrda e kurso ta djis den porta, 12 pa 16 di òktober awor ki men e number di telefònnan ku nos a duna, kòrda app pa bo no keda afó. Te otro siman.